Minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi augite thirikari ni ithiritwe ikiritaniria bunene kurwa na mpithukiro cia maitha kauntini ya Meru. CS uju augite thirikari ni yaretire utia bwa drone teriji untu bwonekete kunyia makarika ja wagagia o ndi ja gutabarikia. Aritie kagita ka gutirimana na arimi ntere cia Luma, Tigania East. Waziri wa urimi ya Kenya Mithika Linturi augite thirikari ni iciumaniritie wika ukaria bwa ndithia na akari ba ndwanda cia kaunti ya Meru kenda ukinyanithia mibango ya ukiria urimi bwa iria na nyama. For the last 3 months, hamjasikia hiyo maneno. Ama namna gani, bwana MCA? Mpigie serikali makofi sababu tuliahidi, ikafanywa. Rais wetu ameweka mambo ya usalama mbele. And I want to promise you again, hakuna wakati tena ng'ombe zetu zitaweza kuibiwa. Hapana, haitawezekana, sababu serikali imeweka mikakati ya usalama. Vile vifaa tulikuwa tunavyotaka ili kuweza kupambana na walaghai, zingine zilifika, na already some of them have been deployed around this area. Tukisikia iko maneno, drone inapanda juu, inaangalia, tunapambana na hao watu. Kwa hivyo nyinyi, kazi yenu sasa, lisheni ng'ombe yenu. Serikali mikakati iko, tuko na ile mpango ya kuchange breed zetu za ng'ombe, tuweze kuzalisha maziwa mengi, tuweze kuhakikisha tuko na ng'ombe za nyama. O kaitene kau, Linturi nayukitie kanya ka kwariria mubango ya thirikari ya Kenya Kwanza ukinyanithia mubango ya Vision 2030. Vision 2030 imekuwa ikiwa implemented kwa phases ya miaka 5 5. So tuko the last phase of implementation of Vision 2030, na hii mwaka wa mwisho, hii miaka 5 ya mwisho ya 2023, 2027, ndio plan yetu ya MTP4, ambaye inalingana ana imejialign pia na manifesto ya Kenya Kwanza. Tunataka kuhakikisha tumeweza kuangamiza na kumaliza njaa katika taifa letu. Kwa hivyo, that is one of the major agenda ya MTP4, the bottom up economic transformation agenda, kumaliza mambo ya njaa. Yengine kile tunataka na ni lazima tufanye, tunajua vijana na ukosefu wa kazi huko Kenya. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha tumefufua na kufanya kazi kufufua uchumi, tuweze kuhakikisha tumecreate nafasi za ajira ya watu milioni 1.2. Our target is to ensure we create job opportunities for 1.2 million Kenyans every year, and also to ensure that a foreign imbalance ya currency, ya foreign exchange, ama ya balance ya kipesa ya Kenya kulingana na zile tunalipa nje na zile tunazozipata, tumereduce hiyo gap ili tuweze kuhakikisha tumestabilize shilingi yetu ya Kenya. Na nontu bwa itumi kii, Linturi, we must be able to finance government activities. Na finance of government activities depends na multilateral lenders, that's the source of finance, and the taxes that we pay. Kama tunataka tuweze kuwa na heshima kama taifa, ni lazima tukubali to finance our own activities as a nation. Ni aibu kila wakati rais akitembea huku anaenda akiombaomba kila wakati. So sisi nawaomba, ile kodi tunasema tunapropose ilipwe, wewe kama Mkenya, toa kodi, lipa kodi. Sasa utuulize maswali kama serikali. Tulitoa kodi, pesa tuliwapatia. Ni nini mmefanya na ile pesa? We want to be accountable. Atongeria na asiasa bara bakwandamene na Waziri Linturi kiathone kia wikira musingi jwa waki bwa nyumba ya mucemanio cukuru ya primary ya Luma, ira i wondine Muthara Tigania East, ibaikite wirane bwa kugwata Linturi mbaru mwanka muthia. No ti bingi bianea muntu wenu, rwarika tukwaria Kimiru tukathikanira. Lakini ukia wita tukanenkerwa muntu akwaria kibungi, inya ng'ombe cietu ciitaira na mantu yangi twaitwa mwira uti muntu amenya burakagua. Airi akiura wenye nontu bokwa rimwe na rimwe ni antu baba barwamirite kuu, na tutukira. Na utio twakira waziri, ndiria nyuma ya kundu utimbinga. Na ni bikinyie ndi kalumati. Utelumati rwa nyuma eku. Kuu kinya bakaua mbuka, bakaua bwira ka bonthe baua, batenduta mbi nyuma eku. O kaitene kau musiasa o guntu kuu, Henry Nkure, uraitikene mono ya baita, na atumiritie ati akaromba itikia ubunge bwa Tigania East kithuranone twitite. Netikia Tigania East, ngakiromba. Obora ndio mbi, ndio moyo, tibuo? Ndikiromba utuku na muthenya. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.